paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ti iba ka pare ba daw? Umay ko man ni daron ni tuyang ko pare. Na, apay? Anya ti basol na ken ka? Minartilyo na ti ulap. Anya? Kita anday ti bukol itimugin ka. Na. Nagdakil pare. Yay, kaslamot tin saratin wang. Unngag paso. Kaano amin artilyo na? Itay langag sapa pare. Na, Masuro na ka talaga. agure ka man. Ano ang kasalanan mo? Bakit niya minatilyo ang ulo mo? At atapon na nga rag, nga ka no babaek. Ha? Kit nipay kagawad kwa ng pare. Na. Kinapod no na. Awan ti relasyon mi pare. Sige. Bayam. Payabak ni Marito yan. At tasumon mauna na tuyang. Anya? Pirmaan nyo dito surat. Ket umay kayon to di barangay hall inton kanikatlong aldaw. Ha? Indarom na kayo ni tata ba daw? Taminartilyo yo kano timuging na. Nagdarom ni Badong kin ni Kapitan? Una na. Mala, agpirma kayaon. Ay, ibagam kin ni Uncle Mo. Diyak kaya't agpirma iti sumunda kanya. Apay ngay nana. Bala, bayam. Siya kon ti umay makisarita kin ni Kapitan. Makaumamot na dya apari ba daw? Apay, Inteng. Day tamanin umay agidardarong iji barangay hotel arami din na. Anya? Isulaki din na kanay ang di matutulungan. Basol pa'y ni pari badong dayta. No isumat ti pagar-aramidan da iti made, Inteng. Nauma akon kan di pare ba daw? Awan lakit. Iso akan na yung agidardarong. Noon nila di mat atar arami din na. Ay, aganos ka kade. Kasi kakit nga rod ti Kapitan. Hindi damaw. Indarom na ni Orca. Kinabel ni pare ba daw? May kadwa. Indarom na ni Duming. Tinakaw na ti baboy ni pare ba daw? May katlaw. Indarom na ni Kwaraw. May kaupat. Ni Bastian. May kalima ni Marituya. Yan. Uwan, anya. So ako na. Nauma akon. Ay, naimbag abigat mo, Kapitan. Sika magayamar. Kape tayo pa. Ay, sanon, Kapitan. Nagkapi ako ni Jabalay. Nagyaman naklaangan. Kanya nga ti iba gamar. Imayak te babawit ti darong ni Badong. Anya? Kwa nga main, kinasarita ko ni Badong, Kapitan. Kaya't namat nga umay ko ibabawi ti darom na. Lukas na. Saan nga ron ang matuloy inton bigat? Panagsakoy ko ni pare ba daw? Sanon, Kapitan? Nagtulagan may ibabawi mi ti darom na. Sige. Santay nga ron nga ituloy. No isang ti kayat ya. Agiyaman na, Kapitan. Apay ngay. Nauli magmay dito. Awan di matataaw dito barangay hall. Warap. At dinarayan da ang kalamiting da ijay munisipyaw. Isuda ka da po mayaw. Anya. Apay ka di aya. Tunakman no itangal daw ti panagsango may ganito yan ka. Ha? Ket no imay ka no kinasarita ni nana tuyang ni Uncle Kaw. Imay di kalman. Anya. Nagtulagan yo ka now, nga umay na ibabawi ti darum yo kontra kenkwana. Anya! Marikwanak, kumata naman iti may sabuti ti arak. Si kalaeng ti uminom iti arak, kabadong. Way, iparang taga man ti mading aramid da iya aparintay. Anya. Nasakay, tinaramid na kanyak, mare. Pag-asam, siyak tinagdaraw. Ngamnipay tuyang, tinapan nang ibabawi ti darum ka. Tinagsakitay. Ay, kat kasaritang saan ka ngagbardag? Ay talagang ada pampaboran ni parenting, mare. Aguray ka. Di mo't itangaal daw ti panagsanguyo ken ni Marito yang iji barangay hall. Umangarag, ang masuro na. Tanapan kay di babawi ni tuyang ko ti darum ko kinkwana.
Nimot pa rin tayong. Imanugot mo tinadagaws. At inapaypan kan kanyak nga umuna. Lupod na, uno saan. Anya? Kasla madimot nga agpayso ti inaramid ni Uncle mo, kuaraw. Kamudan nalaing damay. Agpapanpay, no kasjay ti imbagakan kwa na ni Marituyang. Rubang ko maakinasarita namat ni Kabadong, nupod no, ano saan. Mas tawak ba't nga raod kagawad. Aramidin na kumamat at inasaya at apagrebengan na. Akas kapitan. Madlaw ko akaguran ni Uncle Inting ni Tata ba daw? Oray kagurgura na di tao, rumbang ko mga aramidan na tinasaya at. Bayan niyaw, ibagak day ta kini Antibanang. Taiso timang bagbagak kini Uncle Inting. Sige. Nasaya at mo, nubagbagaan da ni Uncle mo. Apay, Enteng. Di mo nang ngagtisayang gusang dagiti tao ditoy, maipapankan ka. Gaan yaman ang deta. Gapo, iti panang itulok mo ani Marituyang timang ibabawi iti darom ni pari badongkan ka. Kontra, kan ni Marituyang. Makaumamutin deta pare ba doon? Hindi pa ilang deta kanayon nga umayagpatulog iti barangay. Ako namlan asinaw. Nah. Apay, takas taunay ti suron mo kan ni pari badong. Kat saan mat nga iso ti agar aramid iti maday. Ay, basta na umaakaw. Sino mo deta ay ataw ta isuki din na kanayon ti matultulungan. Agtugaw ka, dito'y abay ka. Taada ibagakan ka, Kabadong. Sige Maray, kaya't kumot amang ganti bagam. Di mo papasan ti pagem, iti panagbartek mo. Saan aday tatisong bat ti parikot mo. Diyan nga rin ang mutar aramida kun Maray. Gapu iti kasya na pasamak. Nugas jay matlaang ti aramid ni Kapitan. Nasaysaya at laang nga naliklikan tayo. Anusan tayo ti mamakawan. Ha? Isumat lang nga ore agdarum tayo, no saan tayo matlang ang maikan iti husto a serbisyo. Sakit tinakam lang, ti malakam tayo. Ay, sa bagay mo't ki idea. Gusto ka Maray. Sige, panunutag anay ba? Apay nga itakalang badaw. Makitam day ti igam ka wa. Wayne, napalsig akayaw apag sungrob. Pang urko kan kaday tawgi. Iko nam, jak nakita ti panagtog-togaw yu adwakin ni baakwanang gitatersina na. Ha? Ay, saan mo tatuyang? Pangasim Apay kit nila saan? Nagbatad ang nakita kayo adwakin ni Marikwanang salbag ka! Ayun na yan. Nanayunan man ang tibukol nito yung ulaw. Salbag ka tuyang. Anay. Sige, padasem pa'y tagdarom, tamakitam. Ha? Tuyang? Padasem ko naktumay. Sika, tibaliktadag. Anya ti kayat mo sa Wayne? Di ka kundi darom. Takinapod nun siya, ti paborito da ditaw. Anya? Ay, isumot lagayam Tasika, ti pampaboran ni Parinteng. Amo malagayam. Sana mabaling kanyak da ito'y tuyang. Ituloy ko ti darum kaw kini Parinteng. Kontra, itararamidam kanyak. Di sigay, agdarom kalaan bataw. Jak mabalin nga awatan ita ti darom mo paray. Anya? Apay ngay paray? Gapo ta imbabawi yu ididamo ti darom yu kanyak. Anya? Kayat ka. No impila yu ti darom yaw. Di yu kuman ibabawi pa paray. Ngam paray. Saan asya ka mismaw tinang ibabawi ti darom kaw? Ay uray pay. Ta nagtulagan yu gayam da ita. Saan aya? Ay, sana po na ita paray. Kinapod na. Awan, tinagtulagan may. Ay agawid kan. Makaumamot ti kanayon akastangar aramidem. Darom-darom. Anya? Ala, adaking ka. No di mo awatin ti darom ko ita paray. Pating-ting ka talaga. Na! Ay, panawan ka man langan. Una hindi pare ba? Salbag, Giday.
Ay, salbag na ito, parinteng. Di pa lakit agikatin akas kapitan. Di namot marami di pagrimbagan na. Ay, Ah! ba daw? Ay, Bas-bas sawangan yung matnyanggal ko ngayon, teng. Nabaratag kayo ka, teng. nay, sika mo gayam ko araw. Ibagam ka ni Uncle Mau, adan tumit aldaw na. Ha? Nga puta, mabalin kumot nga idarom ni Uncle Mau. Iti di na panangawat, iti darom kukin kuha na. Ha? Wayne, mapilitan na ka mga rami di kasta. Heh, apay, oray man kay kapitan ni darom ko ah. Ay, Saus. Delikadong arudan ang kalinting no kasta. Nay, awan mo't gayam ti talo abo ko litimuging yaw tataba daw. Why? Mayatay. Awaday, hangam saan nakayat asawin? Anapukaw mo tayo, ti sakit tinakam ko kinkuha na. Ha? Heh, apay, malipata kaya tinaramid na. Yay. Anya kamutan inteng. Ha? Nagko na adi mo awaten ti darom ni Pari Badong. Rebeng mo ti mangibaet kadakwada iti saan da apagkinkin na awatan nga agasawa. Na umak nga rudan. Maasarak iti dayjay apari ba daw? Ay, kasanungay, no idarom na kamot ni Pari Badong. Ha? Adaya imbaga na kasta? Mismo anikwarog ti nakaibaga kanyak. Imbaga kano ni Pari Badong nga idarom na kamot. Adya. Anya ti panagkunam dungaw. Aramidan na nga ta. Apay kit din asaan. Ha? No adda tumulong kan kuana. Saan ko mamata? Ang panunot ka, inteng. Ha? Ituloy yung matlang ti darom ni Pari Badong. Di Kwa. ka agar aramid iti pakadaksam. Anya, no kasta, pagimimunan nakgayam ni Marituyang. Kasta nga rod maray. Mawan mo ti kinapudno na at atapon na kadata. Kung kabailan nakpay nasakta. Ay saan ang mabalin kanyak ti kasta, kabadong. Pagimimunan nakiden ni Marituyang. Uwin nga rod maray. Isu akayat ko nga idarom. Tapno malawlawagan ti amin. Bayam, takasaritak to ni Kapitan. Masapol ang maituloy ti darum mo kun kuana. Nasaya atay may kaditi tersina, Kapitan. Apay kagawad ko nang. Dila mabalin at tulungan tayo ni Kabadong. Takaasimat apagat atapan ni Marituyang itisaan apudnaw. Anya? Total, saan mo't anatagsun unay aparikot dayjay. Pagtutungtungan tayo lako mabiit, Kapitan. Husto ka kagawad. Ang unay. Naumaak mo ka ni pare badaw. Manuntiri ko na iti barangay. Makauma. Ay saan na baling, tinaskon. Marisot. Malangarod. Pagtitinulungan ta arisutan. Jakon maanusan ti sa usaw dagiti kalugaran tayo. Maipapankan ka ken ni Pari Badong. Ha? Isu akasayaatan nga ituloy yo ti darom ni Pari Badong. Kwa? Jacket? Makauma na ita pare badong. Aramidem ti pagrebengam. Wano, balunutan kalaangan inteng. Yay! Ha, agpili ka. Kwa? Ha, agbilang akiti talo. May isa, dua, Narigatan. Nagamin ang tikastoy. Ay, Diyos ko! Diyos ko nga. Ay, agar aramid ka iti pakasarsarita. Dinayaban na kanumit pare. Wanta kayat ka. Mamuan, no desidido ka amang ituloy iti daruma kontra ka ni Marituyang. Ay, kat hindi pa lang desidido ka pare. Mala, ituloy tayo nga ron. Tapno awan makungkunam kanyak. Pudno ka di pare. Umay kayo ka ni Marituyang iti barangay hall. Tatulungan kayo iti parikot yu adwa. Agpaiso ka di tinanggig ka? Win! Sa nabalay, saan tayo mo't amapan ijay nga aga-apa? Nudikit, resuten tayo. Ti susik yaw, paray. Ay, agyaman na ka, paray. Kasta ti kapitan, pagwadan!
Ay na, Kapitan! Di kay kumamaumuma. Takas na talaga ti agbalin a Kapitan. Anos laeng ti kasapunan, no kaya't yu anasaya at kayo iti imatang dagiti tattao. Ala sigay! Diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, adaman la damagkan ka. Anya man ni daytan. Damag kala adama. Itaak lang agdamagkan ka. Manan ko namkit din. Enteng, naala mo jay honorarium mo? Apay nga, ti isong bat mo? Ay, rumwara. Awan lat di ka damdamagin mo't. Ay, saan ka arumor, Enteng? Tadi mo pa'y nasungbatan ti damdamagkan ka. Intan amaray, intan makichinda. Si kalaangan, Mare. Ne, kunak man no kunam nga awan apulos asinyaw. Awan at talaga, Mare. Ay, awan to pa'y si daan kan bagas me. Ay kat intang arud makichindan Aggidan tata iplikyan na. Awan nga rod ti kwarta. Kasano ko mga awan kwarta, kat adamit honorarium ni Kapitan. Iso nga rod day tati damdamagkan kwa na. No naala nandiya honorarium na. Agam, saan nakakaya tasong batan? Dayta kat timadikin ni Kapitan. No agdamag kakenkwana saan asumungbat. Ay, si kalatan ti makichenda, Mare. Inton sumaruno akton. Kanya nga iti planom, dito'y malaylayos a barangay tayo, pare. Saan man atila damdamagin mo't. Agdamagak apiktado kami may tinituyang kaw. Agasam nga kapag at tumay, di layos dito balay may di nagbagya. Problema yun daytan. Ay, tulungan na kami mo't pare. Winto. Windaw, kaanong tungay? Rimwarak di tabalay. Tapno maliklikak ni Banang nga agsalunson. Itatadak dito yung nagsasarunumot ti agsalunson. Ay, daki sa yatag sa lutsod, pare. Ay masadutak ka sumungwat. Panawan ka man langan. Maya titutugawan itay ni Kapitan dito Tersinak. Di mo naabutan. Dito'y siguro ang naginanaa. Imbag di tao, tawan ti agdamag-damag kinkwana. Kasi inungay mo't kumati ang damag kenkwana dito. Masadok namin na sumungbat ni uncle ko kadagiti agdamdamag. Sa bagay, uray asin mo't Yung panawan na dagiti agdamdamag kinkwana, ngagpapankan niya. Ay, kasta aya. Nalabay, pinanawan na ni Antibanang di tabalayda. Siguro Pinanawan ng tupay ni tata badong hindi na minsan, tadamag-adamag. Ay, kasta aya. Ila ka nung amin damdamagan na, awan magkaskas-kan na. Ay, kasta nga main dagiti kabarangayan tayo. Ti ila damdamagan da. Ay, huwag mo tayo takin na ang kagawan. Kat anya ngay ti gatangam may ka. Gumatak iti sabon na pauda, taglabak man. Aya, ay, wait, mabitla ang tayalaan ka. Kwarog, anya ti bagam. Apay ngayon may ka. May kayo la padigwanan tay. Nagpartiya kami ni Timanaw. Aw, ato'y aw. Nag-isok dito'y lamisaan. Ay nagsaya atan. Apag isaw, sa anak-anak kaluto iti sidaan. Ay, agyamanak Ayan niyang Kyle. Ay na, pimanaw. Nagdamagakla itay kankwana.
Ang kasla di na kaya takasarita. Idikwan, rimwar mutan. Anya nga minti dinamag mo ken kuana. Damag ko man no nagdigusan. Gaputan na basbasa mo tibuok na. Ang sabali ti payod na. Kasta? Ang rimwar. Jak amo, lusadino tinapanan na. Bayan yung latanan tay. Mala, inakaon. Inyag kulanday tapadigaw. Oraya mo ti malukong. Tay nakpayalis to inyag mo. Ay, anyakat ni Kapitanan aya. Apay, maray. Nagdamag aklaang kan kuana nung nakaungat kitday. Kay pimanaw man. Kun nga rod maray. Nagdamag aklaang timana mo na dagos. Addan sa kabkabaw ni Kapitan. Unsa. Kasta, dagiti agkabaw. Ay, maray. Sagmamanungay daytoy tinapay alakaw. Ay, dayta ada palaman na maray. Ay, nangina dayta. Daytoy ngay awan palaman na. Nangina lata dayta. Oo, na ikamo nga aglaklakaw. Puro mo nangin na tilakaw. Ay isag mamanungay daytoy kinday. Dayta nagasang piso ti maysa. Na, nagnginan. Daytoy ngay saan ang nagasang. Dos ti maysa. Nangin naman. Gumatang kakadiwon no saan. Iso nga rod adamdamagot no sag mamanaw. Tayan anay ko daytoy kwartak. Saan ka man adamag iti presyo? No saan ka mutlaang nga gumatang? Na, apay ngay ta makaungot ka. Masurunak laang. Nagadwa dinamag mo. Saan ka gayap a gumatang? Nagpada kayong kini Kapitan. Sa inyo akayat ti madamdamag. Agkabaw kayong sadwa. Nagado lang nga ro, ti pinalingki mamakan. Mapankapay lang amin agdamag-damag di tatersina ni Marijuanang. Pinadas ko laang tinapan nagdamag. Ibagaking ka agpadada kini kumpare nga inteng. Di da kayat nga agdamag ka kadakwada. Iso nga rod ako nga agkabaw dan adwa. Di nagtupay sinungbatan ni pare inteng. Ididinamag ka. No kasano na tayo matulungan iti problema tayo iti panaglayas. Kasano ko masungbatan na ka? Kaawan mo ngamin isungbat na. Kaya't ko lang matamangagan at isungbat kun plano na. Iti dayta problema dito barangay. Anya ngay ngamin ti ammo ni Kapitan. Iso asaan ka nga agdamag-damag kan kuan na. Ayaw gayam. Anya nga iti sidayin ta ita. Apay adamagam kanyak. Sika kumamutin at tinagluto. Apay no sikangay kuma. Naa, sika na ti agluto. Iuray mulatan kanyak. Ay, di nakita-kitaan na kasta, inteng. Ay, mabisi na kun Ay, saan kang agdamag-damag kanya? Naatag ko si Lapkidit. Saan kang agdamag ko na? Kinuawan amok abasol kukan ka? Kasta gayam No kasta, saan amabalin amangan ka? Iso nga ron nagawi na. Ta mabisi na kaon. Sa anak-anak luto, anusam amabisinan. Sapay awan ni Kwarong. Mapan ko mapakipanganan. Tangay saan mo akayat nga ited kanyak ti honorarium mo. Ano sammet nga rod amabisinan. Ay, wunan niya. Ay. Damdamagaken ka no naawat mo ti honorarium mo. Angam sa anak mo't akayat asong batan. Ay, wun gayam. Anda gayam agpay basol ko ka. Isu nga ano sa amabisinan. Awan ti agluto. Ay, kuwa. Naawat kong di honorarium ko. Ay katiyawat mon akanyak. Tama panak gumatang iti kayat mo asidaan. Wala. Atoy. Itay kumapay nga inted mo Jak amo adosaan nak iti kastoy. At nananay. Mabiit la ang intay. Kurang mat dayto inyawat mo. Kurang. Kurang iti sangaribaw. Ay, wunan niya. Anda gayam dito may sa bulsa di sa garibaw. Ited mo amin. Win. Yawat ko amin kan ka. Danag mo na ya. Kunam siguro,
Mamaysaan nakanya. Saan ka nga umay dito Tersina tapno agdamag laeng, Maray? Naa, bigbigat ang kuskusilap ka. Awan pa'y nga rod buena manok. Napudot ti ulog, nujak pa'y nagbuena manok at damag ka adamag iti utangam. Nagpada kayo kin ni Kapitan. Ay wunon, agpada kami no kasta ti kunam. Umayak gumatang. Oho, di nasayahat. Naa, oray kalaim misam. Wala. Naragsakak no umay ka gumatang, siyempre. Gumatangak iti may sa kilo abagas. 50 ti may sa kilo. Ang muka, nakasurat dita. Oh, Ibagbagak lang no ngay di mo mabasa. Unay kamutin, Mare. Kasla ibagbagam asaan kung amo ti agbasa. Awan imbagak akasta. Ay isag mamanungay no kagudwa. Damagumpay lang ka 25 Diyan ngay 1/4. Gumatang ka, wano saan? Gumatangak. Ay, ala, yawat mon di pagbayad mo, tanay, mangrugi manin apumudo ti ulaw, tanagado asal saludsudam. Sangaribo na ita. Na, nagdakulan to'y kwartam, no may sa kilo laang tigatangam. Iso nga rod adamdamagak numano ti kagudwa, takagudwa laang tigatangak. Isoble kon to'y kwartam, tamapan ka gumatang dita sa bali at Tersina. Ay, umay kalagayam agpabariya. Kunamala no asino da ita kagawan, nakaong-ongal. Maray, agtanta na butob ka man. Ay, marurudak iti da ita kagawad, Maray. Asinaw akagawad. Da ita kumari ta kagawad, Ni Marikwanang. Apay. Nakaung-ungal. Apay, saan ka pay lang anaruam, itikas dyan nga ugali na. Hey, jak maawatan ti ugali na, Maray. Ay, gagangay na tabaak nga men. Kasta talaga dagiti nabaakan. Ay, mapanaklaangan gumatang dita sa bali at Tersena. Mapan ka pay lang, iti adayo at Tersena. Ay, mabannog ka pay amag na. Ora yan na. Ay, imbag ka ni Marikwanang, tamatawaram dagiti lako na. Ora ya. Nakaung-ungag. Agdamag ka lang, agungot pay. Agpadpadadan akin ni Inteng no kasta. Isumot day tati ko nakmaray. Apay dagito nga opisyal tayo. Kagura da no agdamag tayo kadakwada. Apay nga ita ka lang nga gaway, tuyek. Kapan ka lang magimatang iti bagas. Mano nga oras mo ni tarwar? Ay, nagrigat akasarsarita ni Marikwanang bakot at talagan. Bakit mo talaga? Nakiin-in istorya akpay akin ni Maribana ang may papankin ni Kapitan. Inururay ka. Tasyak mo ti rumwar. Sa dino mo ti papanam. Magkamanin ako na akon. Di mo ko naan, asaan mo mata na kayat ti mapagdamdamagan? Masaduta nga ron asumong bet. Mangan ka dito'y balay, wano saan? Apay adamagan pa'y lang aya. Kituin na. Apay adapay sa balya pakipanganak aya. Kahit damdamagak lang Agluto kay tinayimas sa siday na. Saan mo na damagay, no niya? Basta naimas asidain. Period. Masabat ko mate, di pa rin tayo. Paray! Woohoo! Why, siyak na ito paray. Ay, amo kasi ka. Adayo ka pa'y langkat, kilala na kita. Ay, di naman sabat-sabatan paray. Ay, umisam kami na. Ada lumakay ka, no, nakamisuot ka. Kasano ko mga umisimat? Kat di mo to pa'y kaskaso di problema may akabaranggayam. Apay, kanuawan ibagbagam. Kanya ngawan. Apay, di mo malagad. Idi na minsan na nagsabat ka. Ay, win. Nagdamag aking ka, no niya ti maramida, may di problema may amalaylayos. Ay, win yan ya. Ay, imbis na sumungbat ka, nagungit ka. Ay, malagip kun paray. Ay, napudot ti ulok paray. Iso di naksabat-sabatay. Ay, kadwa naktatakwaten ka no apay amalaylayos kayo. No kasta, aksyon naman paray. Aksyon na kitamit lang. Ay, nagbitan paray. Kasta ti kapitan, aksyon na dagas.
Ay, jak ingkas kaso idi dya sa lunsod mo ta. Kagurak ngay no, adagdamdamat ka jak. Oh, Aya, ngam idi sana nagluto ni Banang. Ay, nariknak asaan gayam anasayaan. No di ka sumungbat iti sa lunsod. ay dandaniyak matan kat gimura king ka paray. Oh! Kun imbag man ka mabalin kaming agsaludsod king ka ita. Ay mapalinin. Orean niya ti sa lunsod am kesong bata ka. Paray. Adda kwartam dita. Ha! Mabalin tumuta. Na. Bayadak taw inton adda kwarta. Mabalin. Ay, Kapitan! Saan adakas nusong batam dagiti agdamagkan ka? Panakilangan iti nasaya at ti kasapulan, tapno nadungukan ka ti kabarangayam. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Junreb. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Wanted house girl. Kuna na ba't Banang? Wan, apay ka de, Enteng. Nung agbirok talaangan iti amamuta. Anya, Agbirok ta iti kalugaran tayo. Kayat ta, ti agkatulang. ay jakayat ti kalugaran tayo. Ah, Ang mga no, karaawid no kwa. na. Ay, paipaskil ko na ito ijay ilay. No adda agpresenta, di umay ditoy. Ipilit mo talaga ti kayat mo. Jak nga rod kayat ti amamuta nga agbalin akatulong ta, Inteng. Nakita kumat ni Mariban ng nagpaili, Kapitan. Uwan. Napanakano ipaskay. Nagsapsakol iti katulong na. Anya, Tunag ka aguray pa'y kuma. Nagsapol kami iti kabagyan mi. nga agbalin nakatulong yaw? Ay, yun mayat no amamu yung matlaang ti agbalin akatulong yaw. Sa balit ti kayat na. Sapay ipilit na. Sa bagay, saan makit di adaw dawatan? Ngam ada nga mintay matumpo nga numaminsan ama di ti ugali na akatulong. Agsapsapol mo gayam da angkel mo iti agbalin akatulong da waraw. Wal na natuyang. Ibagam kini angkel mo nga intay, tasyak laon ti alaon da. Saan mo da kayat niyan ti Banang ti taga ditaw? Sa bali ti kayat na. Anya, Munyang kail. Awan parikot kumana natuyang. ay salbag di da ita. Inton kwan makapili da iti maday. Nagsapol kayo langan iti sa bali ang mabalin nyo asarkan na natuyang. Sayang at talaga. Agpresenta ako ngam ay una yan. Mapilit mo nga ida, no sa bali ti kayat da ngalay. Awang kediti ko na da tumulong damot iti kalugaran da. Nya, Mayak ko ma. Tapno sa anak payla nga agpliti ang mapanagtrabaho iti sa balay. una. Dito lang magnaka mapanagtrabaho, kas katulong da. Ay, awan mo tinagdumaan ti taga dito ikan ti adda iti adayaw. No sika, awan. Angam no ni Maribanang, adda. Susan gayam tinagan mo. Owan, Ma'am Banang. Sige, ti kayat ko. Aramidem amin, dagiti maaramid dito balay. Owan, Ma'am Banang. Talaga ka di akas tati panagsaon. Sana balay, Susan. Ma'am? Tinasken,
maaramid mo amin at trabaho dito'y balay. Mare, dituyak man pa'y sa aming ti Tersenam na agistambay. Maribanang, awam mo dakis na. Ay, agyaman nak, Mare. Kan, lumatanak man iti may sabon ng chocolate. Tay nginginaan Mare. Sosyal ko naman. Ay, talaga akas taak, Marikuhanan. Naimbag ka pa'y maribanang. Marituyan. Tanda ka laang dito'y Tersina nga gis-istambay ita. Ay, kakaisuna nga itakla ang anawaya, Marituyan. Una, tandan katulong yaw. Imbag ka pa'y Ay, Susan, saan pa'y asim ang kwat ni Bana? Awam pa'y mat, kapitan. Aldawan, nakaluto ka. Ay, huwan, kapitan. Itay pa'y Ay, wat pa'y mo ni Banang. Duwatan nga agsangaw, amangan. Kapitan? Kadoan na, wun. Nakababain kada kayo, kapitan? Saan? Nabayagkan dito. Ang babaeng kapaylaan. Kapitan? Umay kanta, agsango ta amangal daw. Sige man lalaangan, kapitan. Di kay ka di agawi di tayo di balayaw, antay. Saanan, Kwarog? Itulod nak ijay ile. Ijayak ang mangalda. Sa bagay, naimas ti maka ni di restaurant. Kakaisuna anawayak itan. Kasanungan niya ang kalintay. Di ka di awagan. Ay, bayamon. Sana balay. Tadamot ni Susan ijay ang mga sikaso ken kuana. Sa bagay. Ay, anyat serbina anangalak iti katulong. No sakpay lang ti makakaam mo iti maobra ije balay. Ay, agaliwak sayak met manipod addan katulong ni Maribanang. Kunam lano asino matakabaknangan ka na. Ha? Umapal ka man siguro kung ni Maribanang. Sanak nga umapal. Ibagbagak lang tagpaysaw. Pudno mga main. Apay nga minaya. Una, taday talag tugtugaw sa mutunter aramidon na. Kahit anya ko matibibiyang mau, no kastaman bila. Day talag paspasyar dita. Ag tugtugaw dita. Kan ag papapintas ter aramidon na. Kahit adda nga ro din katulong da. Adda mga rami da, initi aming nga obrada. Awan man ni Banang. Ay, rabin, hindi pa nagawin. Jak mo, kapitan? Nasapa mo't rimuar, itay bibigat? Ay, papanan na aya, tadi matatao dito yung balay. Orayon nyo kadipay, kapitan? Ay, saanan? Agaukan ta mangrabiitan. Sige, kapitan. Ito gaw yu pa ilang ta siya kunti makakaam mo. Nukas iti aramidan ni Banang. Ay, nasayaat ko ma. Kapitan. Malata sa nabalay. Mapnakakmat ki di iti serbisyo nga ipapaay mo kanya ka. Susan! Yaman na kapitan, no kasta. Wen, Susan. Inawat ko ti honorarium ka. Ay, nasaya at ngarod kapitan. Kita ba? May 1, 2, 3, 4, 5. Atoy. Tip mo day ta. Limagasot pisos? Agyaman na kapitan. Magustuak ngamin ti trabaho. Parag. Itulod nak ijay balay. Ha? Nabartak kayo, antay? Iso nga roda kurak nga itulod nak. Tadyak ka ba ulan timag na? Ay, sige, antay. No problem. Ay, utagag pala ang
plitik iti tricycle mo Kaawan kwarta. Anya? Anta paggatang yu iti arak. Ngamawan pagpliti yaw. Di kagdanag kwarog. Bayadak taon no sumangput ta. Wan mo taantay. Sige, pandar mo ti tricycle mo. Kaya't kon tiagawid. Arikla daw, antay. Apay nga itakala sumangpad. Anyat orasan. Napasubo akan nakiinom kadagiti ko kumare. Ano mo datang aramid mo? Di kagdanag. Tain tulod nakmat ni Kwarog. Ay, bagta nakaring kaya, wang kail. Ay, agyaman tayong tulod mo ni Antay. Awan ang yaman na ang kail. Ay, nagbayad din itipliti na uno saan. Ay, saan ba ay? Tawan ka numad kwartahan na ang kail. Ay na, ay sus! Ay, nagpaglumot ti idluto mo, Susan, apo. Talaga nga, iinrandak para kada kayo, kapitan? Day taman ti kayat ko, Susan. Mabiit lang ta. Itimplaan kayo, iti kapiyo. Ay, sige, magustuwa ka, titimplang. Agyaman na, kapitan. Ningay mambanang. Ay, maturog ta na bartak edi rabay. Ang bay amod. Sige, mamigat kayon. Ta, inak isagana ti danom, apagdigos yo. Kakalpasan na, plancha at ti badayo, kapitan. Ay, sige, Susan. Talaga napartak ti panagunggunay mo Ate mo pa iti machine. Ayan din, Teng, Susan. Na paano ni Jay barangay hall, mambanang, apay ka de? Awan. Oh, sikati makaammon dito balay. Romwarak. Sikati, makam mo, mambanang? Naabakak iti sugal iti kalman. Masapol ang makasubutak ita. Anya? Pakanamdag iti baboy Kalpasan na. Agdalos kan aglabaka. Ay, wan, mambanang. Masapol nga agsubliak iti pagsusugalan ita nga alda. Si kagayam ti agnagan iti Susan akatulong damariba ng ken kapitan. Wan, nana, apay ka de? Nagasat ka, ta si katiin nalada akatulong da Susan. Anya? Iso alalay nga amangan no si kapay ti iso ka ni kapitan ken ni maribanang. Dinagasgasat ka manan. Ay! Anya? Ay, pangaldawan ngayong awan pailan ni Banan. Mamang restaurant da siguro kapitan? Naimas ti luto magusto ka, Susan. Agyaman na, kapitan. Itimplaan kayo iti kakapiyo. Mangan takit di, Susan. Itay kapay, di makatal na. Siya kung tagtimpla iti kapek, nakakaasi kamay. Saan, kakapitan? Siya kun? Ah. Trabaho ti mga sikaso kakakada kayo? Amok no apay. Siguro kayat mo ngay kang kamanin iti tip mo. Ni, kapitan mo't, amo nakit din. Ay, anya ti kayat asawon day tapa nagin inisem yo adwa. Ha! Oh, adto'y ti sweldom iti makabulan. Agyaman nak mambanang. Kat kalpasan na mabalin mo ti agawid ijay lugar yaw. Ay bana, sana kasta Asino nga iti katulungan tano pagawid mo ni Susan? Di ka agdanag. Kasyakon ti makaammo dito balay. Aguray ka man. Ha,
Apay akas tati panagkitam kada kami kani Susan. Agsipod, tadyak magustuhan ti panagin inisem yu adwa. Tanya ko matidakis na ngay. Ha, amok pa yan. Amangan mat, no ada plano yung aramidan. Ay. Do not pollute my innocent mind. Nay, sobra ka na. Awanan ni Maribanang nga umay agis-is tambay ditay. Awanon marituyan, tamakumikom itan ijabayda. Kasano, pinapanaw na kano jay katulong da. Gaputa agimon. Anya, Nasayat mo, tapno saan akas laasino dita abak na. aday ta kamanin ako nak marituyan. Di ka agpresenta no kayat mo. Ay saanon, amangan no pagimunan na mo ni Maribanang. Narigatan. Ay mga laka iti katulong dito'y balay. Kalpasan na, agimon ka. Ha? Kasano ajak adwanon? Kat nagsamit ti panangis-isam mo kuana. Na, Nangagkupay, ngay ikam gayam ititik ni Susan. natural lang maragsakan iti kinagagit na. Ay magusto at ti trabaho na. Saan nakaskan ka? Na, anya ti kayat mo asaway? Uray kas dyan ni Susan. Nasaya ti aramid na. Amo na, obra dito'y unag ti balay. Ha? Saan nakaskan ka, dahi tagis tambay laan. Ken agpapapintas, ken makisugsugan, ken agbarbar tektar aramidan. Dapo ta adda katulong mon. Adda na panunot ko ba daw? Anya dahi ta? Anya nga tano si kalaangan ti agpresinta katulong da kapit. Nya, ano ko na mo da kayat ti kalugaran da? Ay kat padasin talaan Baron kayat ni Maribanang. Sa bagay, masadutag mo tayo, nagbangbang ka, tuya. Siya ko ma, nga may mayat no si katalalaki ka. Apay, talaga pinagimunan na, ti katulong daan ni Susan. Wan nga raw, isuasikan ti agpresinta. Ay, agawid ang arodad, paray. Kaya magalay ti katulong yaw. Eh, saan ka nun? Kunan ni Banang, pare. Wala, hindi ang arodad. Napanay. Apa, di mo lang inawatin mo. Ay saanan. Napanunot ko asyak ti rombang ang mga ramid ka na dito pagrubanga dito balay. Ay, very good mo kasta. Di ka laki agis-kis tambay di takal kalsada. Ay, wan inteng. Kat di ka agdanag. Manipod ita. Siya kung timang serbikan ka. Kan mga ramid ka na dito trabaho dito balay. Ay, rumbay lang Tawan mo't aramidan. Ay, talagis-kis tambay kan agis-bisyo. Ay saanan inteng. Agbalbaliw ako. Ay nga, nanabanang. Saan ngamin anasaya at ang mga kayo iti katulong nyo? Tapno nawaya kayo lang, amapan agis tambay. Makisugsugan, wano anya pa idita. Aramidan nyo kitdi, iti pagrebangan nyo, iti paray nyo. Yam sakway na, kaya't may mga nakablaawan ni Sir Ricky Dawe, ditalitan pakda. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat para iti radyo ni Liesha Tumli, yan iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.